Ia, whatalo whai le swafa malo e su kerisa le vai ngā uli, le o mātou a wai atu ia mau ona le atua, ia i le tātou Global Kingdom TV, e ala fo'i inisio whaatalatana noanga, vi ia le atua ia wanoa, ai mai se fo'i, ia le tātou iai le nei ama uli matango fie, le o mātou sasau atu ai nei, ia masunga whawhiangai ngai mai so missionary, ia mai so se ekalesia so le ala mato awai atu lunga tātou porkalame pe ona tatala tu tātou porkalame ala i le pese bistio le ala mako stio la kuai ia mana isuka mamia ngai kai mai so na missionary lo ala mal pizza la ia introduce a kanga ia ngai langa pena awato ia le tu ola nganga matai le li ono le nei fo'i connections mo mako iai le fa o tātou awai lunga o penga te whailangi mātou te whaata lova atu i le swafa malo i su kewiso i le mamalo se tātou atu nuku fia lava se tafo le nei lo langi o lo e maunga me tātou porkalame i le nei au oli ia a tōru a vea le nei porkalame o se wha malosi ia te oe me se mātou sili o le wha malosi le mātou angolo iai nei ia tu atu lava noa introduce ai lava e le tangata amata mai le pito la se whaasau lava le sunga ia Mike le ala al introduce aku ta o tu lava le tangata lona ingoa lona swafa ia ona tātou whai mea whanga solo le nei a oli Talofa lava o lo ingoa Precious. Talofa lava ia o matatula le ingoa. Uncle? Talofa Samoa ia o tito waiva tupuanai mai whangali ia le ia Pastor Mike ia le li le ala ua sila fia le malo se tātou tunu ia swafa fo'i ia o le mātou au waa le nei au uli o mātou iai i le nei au uli i se whaatala tala nua fo'i ia le pito la le sunga le pule haonga mai le ia malama Bible College ai mai se lona soa tau i nisi fo'i o konfer nisi pe ona mātou wawa ai a kununga o penga tawhai langi wow very malaya very malai i lunga le tātou o penga tawhai o lela mako mai le uli ni mako ke fia langa e ai angai ka mai e mako ke fia i loa po le ale le whanga solonga mako i maa ngai a lava konfer nisi sa wawa ai atu iai ia o lela la tu watu i le o Uncle Tito e whai ngoe marako ia Uncle Tito to ina nei lo to ina lo po le a mo le pesili vai e ko forma como pesili ai se pesili ranga o e kawanga ma kame anko e veo po le a nya pesili ni ele sunga po le onga ya mai se no so hatau e ala fo i le fanga solonga conference anko ya fa tai mo la no na tu le wa mo se maftanga fifia se maftanga mata mo fi ni tai au na tu sa mo le wa tanga mai mo ya o se am tang fo le ni yaso a tonu foi le ke ka mai mo mai ya pe fo lo ai il ta tonu ngore va yaso le ngo mangi ya ele po foi se lilo i ya lo suo foi missionale ya me se foi suo le finganga mai ya me se foi tato tene fa sal la ole ya il fa mo sa fa ile ele ke foi so fu le malai ni e ele ma fu ang so le malai ni o ngai ai me tau o fisili mai malam o le manatu la la so ngai mo se fisili wa e le foi fa tai le tu o mo sa va no o se la o la le dan o le tala no tanga te ngo mo mo le va ya so le ngo mangi o le tu fisili tanga po le ale me nga ai ko ya ma o le lo a le a foi fa mo o le fa mo so le mele e ye tanga tai malam e ye fu tanga tai le mama o le ala la nga le ala fai lo tala e le te foi so fuale le fanua nei ia o lo foi missionary ia poto fa fine foi ia me se foi le ma fine nei i nei tai au o le fisili la fia mana mi e fisili e te taunga malam i la suo foi le te mutai missionary tula ia le la vo le vo malama langa te ona malama manofu malama wai e tanga te fisili o le sa tatu au wai fa moi le vai aso pe ona vai mai la vai aso sa ia ila sto na i se pa ia le si asfrai sa ia fa moi sa tatu mafuta e ma fai ona e fa matala tala
tula le mafuanga o le mafutanga pe ona mafuta ki a le afo le fa mo ye se au ngo le fa mo a le afo le wingo le fa mo na tato ye le ba yesu fa mo le mo ia wa tsaina vela o sunga pe nga tito mo mua ai le le alu tatu buka la me na le fai lo tla ele o yesi tofi missionary neighbor temi ia I have tell it ona e ma fai la una missionary so se temi la ma fo tala ina le fona le to ai pe se to finga fo anga le wa to ina ma ia le te le mai mo mai le tatu atu no a pe la o yesi tofi missionary ai le ai fa nga la ma tu la le se o kofi o ma fai o ia Kofi po wa. o le kofi o wa ku ya ma o sakawa o talia ma fia tofi yeah, ma no la ole au tu mal fo mo to conference yeah pe fo na sila fia wana wai to fo ino sunga ole title ia pole au tu fo na fa yo ina ni conference ole tau sisi me sili pursue excellency the whole purpose for fama mga to ina ole au mai ngai to no leaders po teachers principal prestene manga mo tsa si pe fa ulu ya o ngai lo fa no ss ya no fa ngai ss lo ye to ina ye tama fa ye to just adding another value into the basket pe o ani si me lo na mi e fa so ni fa le le ya ile au nanga le to no o nga tsi yeah pe vai nga le yeah and just empowering our leaders fa malo si maybe we can come up with new ideas new tactics new strategies ina ia fale le atili ile le o nanga imeta wa onga ia pelo purpose nga lo ina ye seminar le ngata le workshops ina fo na ye lo sunga wana wa ai fo ilo sunga pe wa e sala ta fa ngona ina wa so ta fo ilo sunga pe wa ma to ma mamu wa ile le fa moi ai wa au feel ti Maria. Ia pe anga tola fa moi ia ma pe o tatu tala ne tai le kingdom connection e pe ko ngeke me fa malo malo so after ya to love le sunga fo ole pule fo ole tatu TV sunga ya mai ia ma nei ma tau tia le utala le wo ai to le kingdom connection connect mo me le tu le fo la ai to le e anga to no sunga le to fa So ya le ko ngeki mai. Alba no oi fa le fa lo wow look at God e ma ni nga o ta ko ba ni ka no ko fa me connect nga penga o fa pe Ani ore siri lo na rua fa mo o nga te siri le ke fia tala no ai fo le pe ko va wala nga le fa ma na mali mo fo ia tu le vai nga le fa fo la usi le nga o le ma ko fo au ia e le fa pe nga ye se ma na tu e kilo ia me nga ai be nga sa ngo le ma malu le pi fa tala fo au le ngova ye le malu le tu ma le mata tio le tu sa ka ku vai le sa mata uma ye a pe fo ile lo te sili o fere me le nga fa ye pe ye se fa mo nga au tu o ngi por kalame por ngi conference nga ma fu ai o au le fo se ma fu nga ringa ma fa ta nu le maftan okay did you want to answer that I can just add o fele mena sa faia ia o le lamua I Wellingtone. It started on the 9th of November all the way to the 13th of November. I'd just like to pass it over to Tula to just clarify the other question. Yeah, well, ole pe pa tule those are precious sa faia I Wellington ile 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 arena pe ole no fanga telele fo na inga fo nga ina fo le matu community events ese ngata fo ilea ia melo ia matu ka le sila e pasta timo ia I Menora Mountain fo nga ina fo ia services ia fiafi ia o le wa e te fasili mai fo
to ina nei tai a po le ale au nga ma fa mo moi le la to tali atu Pe fōringa le kinia. e le kinia le tena la le ole tam sisi me siri fa mo lo so mai okay man tato wifi nei tai okay ka di le tam sisi seminar workshop le tam fa ina matua ai to add lazy value to fa malo sia ma to nga il mea amo me amo le amo ma fa mo ni to ina ole amo ma fa mo ne me uma ina ia tato fai me sili mo ne ni ia tato fai me sili mo Yesu pe fai me mo pe o se vai enta no ina le se me fai me mo ko via se vai na yo ko nga kai fo ia mana ko yo le nga wa makofu ale o si me o le tangata funga le kwa o ele mo wa fa sa mo ale ngala nga ri pi ko ka o fu e o ma la ye va nga le fa sa ta proportion e la ko sa la ma wo le ye e la me ya ku i mo mo se po nga to si fo ye fa ta wo mo fu e le va sai para no o lo que va ai ku le ua fa lua se ka comment ole isi sili le ya auli wa ko nga me fa belo sunga le lawa ko nga sa la so o kilo fa le tanga e fa pulea unga sa ye se fa mo na usia i le tulanga wai pe o sunga le sa nga fa le tele wa le fa yes fen ka ole tulanga fa pulea unga ya o te fia ma te fia i lo la me se fa fonga le malo la tulu ia pensa ia se fa mo na usia i sa o ia tanga i fa ale pulea unga i le tu ma lo la ma na ifsi le tai tia ma na ifsi ole me moni lava ia o pulea unga is just a title o na o se utara i lunga le ai ole me sa lava ele na o to tasina na faia o male vaenga le e le sunga pristeni al matua onga le sunga ia poasa pasta poasa samuelu le ngata fo ilea se matua fa fi au fa tua le sunga ia Paulo se leni o lo ia fo le academic dinner se matua onga Wellington le fa le tua le a po se ta se le sua ia fo ia le matua admin team fa o le fa le tua ia Uni Perez la ngata fo le o le matua team le o canteen bol vai ia le meta canteen e umal vanga le a white no le mato team le e le au na ia po setsa Samuelo ia ma ana Samuelo fo o le team la le ia fa tase mato faculties fa ia onga o le fa tua ia ema 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚑 e to mato team e fa ia sento tele so ele ma fa ile to o le to nga confidence le fa mato ele ma fa 𝚟𝚒𝚎𝚑 tasi ona fa ma plan ia ele fanga lo ina i fo ele boss o pe si o pe tamba ia ngate e los fale tonu ia ole tina fo tai ia po mama fo tau ina no tele mato ele lo mato vai peace ia fo tole ia Simoto Williams e pe ia le tele na ia male so le ia precious my America e to tele la vala le ngate fo ele na i mato e ka le sia fo lo Wellington i mato pulinga the Wellington district ia o vaenga o mai to tele le penga unga ia male me tua ia o te loa au ia na matua i au sia le mena fa mo ina le matua team oi ai le fanga lo ina i fo ile le CEO fo le new trust po le new trust le o na sa fo to tono le fa mo sa mato tato le fa to atato umatu nei ia ma le fa mo ngato ina ia mafai ona fire workshop o seminars ina ia toi foi tangata toi foi mo se mea nga mo se mele e le mal conferenza ma ya tava fau uma to ai mea ai Oni sa no Mari na pa ma alu ai te mi mai ma wele e pe vai te mi ne o ta o se fengo le ia pe o va enga ia na tilo o mai le team la ma te Wellington ai na ausia mo me uma na plan fa mo se ma to team ia pe o le talia tu le i oi na matoi ausia mo me fa mo ia le team
Ia le li manaya pe o le tūlanga na. Wa le wai loa tu fo isa e for connection le wai ai sa ko nge ki uma ia ele I faingo fie fo tsa penanga o le fa moe ia o le mang kwala ko nga me fa pe e ka ka wanga ngi lu I tau le lai ko ava ko fesi po o fesi fo po le ngi lu I tau I le a running o po kala me langa e ya ke venga le inka ba ilu venga e au nga foi mo le mbalo le tunu e le nga tele o e vai nga foi le lai tsa pena ko inga conference e mai se o tulanga foi le o fa la lave a inga ba o le au nga la lu tau le la au mai inga ia plan ahead ia o le ke vai ba ga ia foi le point le sai sau noi o le nga lu e fa tasi wa ya la nga usia se as fa boy o le nga lu e fa tasi ma le kingdom connections pe o le nga fa au tu ai foi tata bo kala me o lo fasidi e ai la ni lo I tau sa fe ngai ma o tou o li lo e lu I fo I vai nga le ka fo lu e ma ko le sa fa ya ko pito le so lu I tau te pe ni challenges precious is so tali vai nga le okay o so se me la vai esa unia toi se team bo se event e tau la bana e ni lo I tau challenges o te loa o te le whai ngoa ina lau lu I tau. O te whai ngoa ina o le o te alef mai so e matama o me wha aula tō tonga. Lera poka mola mai. O me pe kau wha aula hola tō tonga e wha rongo leski mo kau wika a wangi I whaunga ngane ika I se te tūlanga fwoi a ngane negative ai whaunga ina ia whai e se me siri ma se me le lei. O nisi lalu I tau te iloa e au ia e pei o le a e ma whau nei le I le ingoa tatoa o ngā ia malama lama. Ana whau so o tangata I molu I tau o le malama lama. A mea o mala o tuspa ia e se maa leo tuspa ia ma whata tianga mai o na le sona. Mari. Whamai tuspa ia a e ita o le ale fofo tamana. Ani to ina. No fole dan. O le tali file mua te ai reta a. Fai tau le leire te te. Ako ba no mana tau. Lisa la fi mai. Ya angwe le pa. Betei fa pe na fo la mai nga le lu I tau a mai lu I tau I so se vai nga lo langa. Ia sau nia le lei o nisi la lu I tau ina fia ngai male matas conference ia o te lo na ma sani tangata o tato tunu I mo tau tu talinga ia o tele la na loatu fa fole ia messages written I faitau ia te o tele fo ia le faitau a tonu fo ia tilo atu le prokalamele ala tu ia pe fa pasia va pe ia umata mai umata ale mele mana o mia ina e tamu fai e o nei fa no fa tolu fai ngol fe ia fai ngo fie man to fo le tau se fer te mi male ia mele mana o mia so o le sinalo I tau ia o le tamu fai ngale ina ia o le message le si tu wai fai asina telo tatoa onga e tamu fai ina I tu sal message le alu I tu sal le message le alu I e fola la o so fa la pa o so fa o sui like tite a fai ngo isi messages el melana o tau ki lia fo le tena pe te au nei Kau sio ke wifi. Pinga full wifi ia ai lo ni lu tau fanga ta ia fai asin telo pisi fo o te lo ia na conference mo ne fai I Wellington ia o te lo o lesi conference ia wa o wina mai I lu tau fo ne conference o te lo fo o le flow le leila lesi conference ia Manaya o ka ko I manaya le fa so fa dia uli so ole upulo ke a puea ku fa ola to tonga mo wingo la nga mo wa ia wa le wa a wange I a velu I tau nga le ke lo wa a ia ko ka ko fa ola Aro mo ora ma ko konga o ele Manaya ke fa so o lo ke ko ba ko ia nga ba la tunu se umale ia o lesi sili o leso vai tulunga o penga tvai langi sai ai le pine fa mau o conference e ala le ile tai ao le sa sa no ele sunga fo ma
I le tae au le sa maua ma le konferenisi se e toi whamalama i le atunuu le tu lea le anga o te iloa lava. O lo iei tangata o lo o whesiringia. Ai manai a fo i tātou whaatalatanoanga. E malama i fo i. Langa o lesi pine wha amaule lo o a maua mai. I o vai ak whenunga o pena ta whailangi. I le tae au oka o lesi pine wha amaule a mau se wha amani yanga fo i lea. I le mamalo le atunuu. Lewa ai mai, we i le tae au watupu atu. I te tomo o konferenisi lea. Be ma whai ona e whailoa ma e toe sau noi le tulanga lea lau sunga le tumaita i pule. E pe uma le maanga le tano mai ai. O le tutalanga fo i atamata i tai le afiafi lea sa whai e fo i le shea le sunga i ata efu. Le wai. Ia, mana e toa te pele o se a precious a toni i sana wha amala mga maanga i le maenga. Ia, mana ia sili. Ta so e se fere ea mana ia lava e se play a su ta so video le e fa manino ia mana ia foi langa mana ia foi lau play sa o me ala le video pe manino le fa mana ia sa o le video ia foi nga mai le me se sho ko ka fiel ta e ole ka Lenga o waro ke mo wanga le ta e ole oh yeah o le pipi yama o le vai manava ai mana ia bad o lo mea o ngā le ringa mau le wow so i wow say can repeat my pipi yama vai manava la kamala le fiafi mana no tu no ma voluma ne yesu ma fau se tali ai ta sama stasio eu la se taiao tamo fai mai le missione nei wa taiao ma me tu buai ma rona taia o inga ele mo taiao se ele se wa nesi mo soi ta ko mo me ta le me mondial tu le maura se marolo i le fiafi. Lo maho vau stani tani ai fsini aia. Nei a e fe. Kau whaftai whakatoa le fiava. Au suma i le pawhenaina le waiwai defu. Mai taere le nganga i mo le toia nganga whaftai ni saruanga whamisionani. O le whatu ngā. I ma le anapa le ngā. Tau ai mission. E se isi tātou le whafonga manino. I le whataua le wona i ngā luma mission. E whai a whasa mo le roa, a whapalangi o le au. Wharo. Mua, missional, it's a rescue mission. Lua, it is a risky mission. Tolu, it is a required mission. Lonofa, it is a rewarded mission. We are maftiana matina o bolma. Ai na luenga kau te la gai mafasa. Yangana o eureko. Tato fa fonga i risky te o leto i na all these Americans come so far from Oklahoma, Atlanta, Georgia. They come knowing that it is a rescue mission. Even though they know it is risky, but they assure that it is required by our Lord. Therefore, as you want on your way home, maybe next week, we pray that God has rewarded your ministry, not with the things of this nature, but with a double portion of His anointing. Take it back from us
Tali le kaao e mau mai le saunanga pai whenau le YWAM o le Youth with a Mission. Le mau te le atu sa ma whenau me le malo bongs le masani o sau le Anastasias. Na umranga ya mika mose ma whenau ina. E vava la lata tele kato. A opo e fia vai waili po fia so le mo aftalai na matamea ia tato sa ona le waiwa i le upu pipi ama fa marama e le fai o le pipi ama o le fai leo na e so 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛 tino i le tino mafufau nganga i le nganga i mau le mafufanga au le atoanga o le mafutalai pipi ama vai manoa ai se tae au te mafufau fai ma tae au le misio o le tae au o le pipi ama ma le vai manoa Nā le uinga. A vai le manawa o le tina, le maua le o le tangata. Pe au iai le pepe i to tonu o le fuafu o le tina. E vai iai le tina ana me ai. E vai iai ana me inu. E vai iai ona longona, maona, wha longona. E vai fōi iai ola. Nese o tau pe tolu i na upau i tangata. A la veai le whai upo e sulima. A pe upo le sulima, o te whatu kuina le whitanga i lau whanau ma le tamana whini. O le walo amal nā. O le isi tangata fō. O le a fō e whanau mai tu tonu o le manapa o le. Whanau mai tu tonu o le manapa o le tala le. Te lei o le wāanga nā pe atoso. Whātangu e sui sato. Whātu wina le whaitanga I will put enmity upon your seed and the seed of the woman. Le seed lana maua I tato Yesu. Whāna waile o le whiaule tato mano ti. E ala I le misiona. Ina I tato o. Fai nu umana kumso. So mai tuma. E se la mona tangata pe ama fa. Mamau ale se senga o mona le te fa fai le. Ma le na ifo mai lo mana. Ava fome sa na tef. Pipi ama. Ai fo mai manava e te la mona le vai manava. Te talo I le tua. A fai tala fetau. O tae ao ngā o tātou kasi. Tae ao le pipi ama. Ma le vai manava. Vai ai manava o le tua e ala I ona ofatu. Ma ia whawhana ui nai o nālo I manava o le whini. Na te mumoni mai ala ngona o tina. O le olo o tina. O le ola hoi leo o le tua. E whaola I tātou uma I le mission. O le whawhkai e le uma. Ai le tau te wina I le anga nuku mātaina e peo le whiawhiri nei. Le ngā whawhkai atu no loutu olofa. Loutu la o mai. Ona tau te mānau te mārosi tamanea sa vai manau. E ala I satu. E le mole toi le ngā whawhkai man whamaro. Nā tutu uma o e. Whai ona mafuta mai le mafutanga.
Pāwhakatei. Le tau whaupuina fōi I sau ngangana mole. Le lofa o le tua ia tātou. Marafangia le tua le misiona. O vai manawa le tua. O lana whea. Ia pipi ama I le mana. Ka mawhana leisi, ka marosi leisi. Tala noa I upu o tupu ai I whana. Ma si odo ia. Ina I whakau muina pēra vi inga o le tua. A tātou whaia ia mea. Tātou lau so moni o Yesu. Te leta walu tua. O uma opu leso. Ai ona si au skai au lotu ma whaia no pai kai. A tai au lo maloma. Tai au whai ilo. Tau te tino ai. Le me moni o man tai au. E leo pēru mau. E whausia e tua seiste mata fōu na wangsa. Whio mai e sō ma leo na e whai e seiste tangata e le oti o wai whau ala e lona tuatu. E lo whanau le tua. Tātou te māma e. Lofa mai le tua I ni pōpe a tātou tāpi. Tai au o onga le tai au. O leo onga o le lofa, o leo onga o le whaewalo, o leo onga o le whaekai, o leo onga o le tūra whono o le tua. O whātau nuku o na whina. E ala I whanau whawina, ono le ngā kuenga misiona. O mai laia ngā o. O maupu masani, o tātou o tunu. La loa le liu o waka, ma whatotonga no sa, palele pea, whaolo pea, e iolo pea le lupe, te I tau I whunga whanua rangi, e olo ai le uma e whaka. Manu te le ina lau tue whoki ata I whanua, manu e whoki tāko inga, whaftai e le uma I aona whoki, musila ni. Malo tani malo whakakai whakana. Tatara whoi le whoi malia nai tu o tato ao. Sao le whoi le tu seistai ao. Tato tu whengo iei whapea. Ti role ale te ruma mahtana whapea. O au te ioi le o tue lo mao. Le whiu mai o leo lo tato whatalia me. Ono ia, mafuai ne mahtana. O ia nā mata mea, o ia whoi o nā whai mea, tātou te whai o i tāna. A maea, nā ua watu I whaskesia. Pestene o tātou lo mua te tasi. A uma, ai oso maire I e watu o tō teacher certificate. Ia, tātou whamara e le ni pō. E le uma whaftai le tū. Ia, ia le li. Lea la ua manino le nei. Ia le whaamamana manga le sunga fo e le fo mai le nei awa uli. Kei loa la, wa leo koe ngā luru ko au I le mamalo le tunu ulanga e koa kelenga I tangata sa fisilingia le tu langa. I lunga o penga te whailangi a lea la ua toi tu ina atu. Li ia le li, o au wala e whai le atua. E ai mai se fo I o se mea fo e tupu mai, lewa tupu mai te tono le tato konfernisi lea sa a whaatino ina. Ea, lea la tu watu I so atau ia. Ea, po la po se la tau whaasoa iai, ia ma se la tau langona, po se la tau I whaamanu ianga sa maua mai I le tato pine whaamau, ea la lili tai au. Walo ke maua atu sa unoanga le sunga fo mai. Kusa e connectai whanau le tua. Ea, lea la tua tula wanoa, le sunga ia pasta Mike, a le ngata leo, le sunga ia pasta Tito, ea mai se le tato lau lau. I se tau fo I whaamanu ianga, po le hafu I se tau whaasoa I lea tulanga. Ia ma ia tu o te perfalo alo I le tino I matua o tato fo ia. Ia, taia. Ia, o wakula ngol sunga ia mai. Ia, ia. Sau, mau mui, kusang mure.
Ia, malo whaftai le whaifesili. Ia, te iloa o le o se mafutanga e se le matangofie ma le au ngafo ia te au o le whaiaonga po o se au na le li. Ia, ai mese fo i o le wawa ia tu tatou title, Kingdom Connections. Ia, e whapena fo i se loto i le ngā luenga le li. Ina ia langona ia le tatou ngā lue whatasi. E o le tae au le misiona le ua iai. Ia o le tae au le pipi ama ma le vai manawa. E manau mia e au oe manau mia. O e au e manau mia o tau mātou. Ia, ma le tātou. E se la ma le tāu. Ia o tau ma. Se o whanau fo. Ia, te lole wa tali le silia. Ia isi si fesili. Nei se kuakuna si vaega lea. Ia, ora koe se. Ole whaolonga fo ima le mai tau atu. Ole mana ia wa le penga o whai e koe paule o lau mea o ngā. Ole winga lau tala i lau mea o ngā ngā maua. Ea o ngofo ma mawhau whau i le matua lau ke iai. Mea umai ngā kupu le iai le mere. La iai kiripi ngā ngā iai o isi mea ngā iai. Ma kua fo i le se iai le taimi le ngā whai kiripi fo le apa. Ngā sheka me kiki. O le kala kuspa ia. E le ai se mea tupu fua e o ngomu songa mafu ang. O le kemi ngā sheka me kiki. E le wha shea fua e. E le kiki sheka me kiki. Ngā la ngā sheka me kiki. Ngā kaunga i se wha ngā mori mai. Are wha au le kako kiki roi. Pēr siri mua mua. Pēr siri lua. Aver siri i le tua e onga siri. E ro pengi na siri. Mera ngā renga manga i kia. Ole si me. Ole me vore la unga sunga. Wala ngā kou wha. Wala ngā kou wha la unga wa. E le ke wha la unga fred. Anga i longa mafu anga ngā whanga uma i eipio le unga lau. I la ua ule maka ware ko ke kei whono whamatara o le me. E le kei kupu ia me. E le aise me tupu fua unga msonga mafu anga. E iai arfe au e momori mai se me se. Wa ngare mere ngā kupu. La iei fe au la kau momori mai e. Le foi lan sa ngor su ngā freti. Wa la ngār kou wha la unga wa. Ale ngā iei me ngā. Le peon sa ngor le whamasingo o kaku mafuka. Kaku maro wharoringia. E kau kuoi le melo o kero kaku whai me pelo. Kau whai mea mo. Rongo wingot me kau whai. E whau me mo. E kaunga o me mo i le rau kaku a makar kemi ngei. Le foi lau kaku o i le su mai ale te taile wawe. E mo ia sa i kanga kasare ele a privo e pe ele feiva foi le inkalesi foi ile saunanga foi ele i lana foi ai nga ele me kere me ka wala le fanga mo i ora o tai o kaku fata singa le e ila o le ala wa ma nei ele me o le pi yama ma le vai manama no mi o so kanga inga ia mau vai lai le o vai manama le fa na mo yesu o kaku so kanga le me uma ia pe yore o la kanga tala foi ai ila la si le fe tu la o le foi sa te si tangata ma le si me le fo ke si ya la lo ke vai ku ka ko pena ye lu tu mai lu e ia le me sa ye o le ia mala malama a kape college usa le la wo vai tu o le se a kape e ma fenga e fa malama tu la le winga o le mele wa le vai i le wole ngale ia mala malama Bible college ma le si me ia mala malama kolopo ministry e ma fenga e fa malama o le fele a kape le nga nuo fa mo ma na e sini i no sunga for fenga tito yo te lo pero tu pe me tu sini o te lo fo vo te minado Fiesta sí. Moka kope makalato. Ala si guarda mierda, que yo mo. Vale, Oni pa ma ia ole
Whamamlamanga vaenga ne ina ia kilia manino. Yeah. E pe ole pe na sau no foi le so te ele tala foi tato pole ngofa fango ina tata o ia malama. Pa malama tato. Ele ai yangi ele ai mix up for yanga le. Ole ia malama Bible College lava ia na ole ia malama Bible College sa mataina le lua fe ma le fitu. Pe faalinga tu ina le tua ile tamata ita e foi I se temi wa sola ia na mafoi na malanga mai New Zealand per se me ole iwa ona bele fitu. Ia le vai foi le I tama fa nau sa mo sa watu foi a spa ia I tu tui lai ta funa I temi foi au nei foi la lo tato Ecclesia Assemblies of God. Nga ta foi le sa mo sifo mo sa vai. Ia ona tu ina foi le fa le tamata ita ina ia. Uma mai la spa ia ole ale si au nanga so. O le ali se so e whangai nei ka le sia a vea mwhai au pole what else what else ia ona whatuina lona i le aunga lua whamarfitu ia malama Bible College au normally a kapisa I temile na lua whamarvalu a mataina lole ia malama le global mission along i lua whamarvalu ia talu ai ona sila fia matata o mea umalawa I tu la whano fo e wha malo e tauna credits, accountability, e tauna I accreditation. No mea la lea sa so tau awa toi loa I le whianga fo I pole sunga taita I a Dr. Yeti I le whai paanga la lea I a Burma extension. Ole haonga le akapele Hawaii, le ABC Hawaii, e pe le whalinga le naia le sunga I a Dr. Yeti. Yeah, because of that partnership, therefore, sa te tau lona tu whatasia ingoia, ina ia mawhai ona atangia tu ai le partnership lea, o le ia malama a kape Bible College. Ia o Hawaii lava ia nā teime, tau ia o mai au teime ne, tau lava lato le kape Bible College, o wai accredit sa o lato I lalo le accreditation ne I le ACI. Ia ala ia malama o te whapipi mai aka pe ona ua awe mapaanga. Kai pe o se extension. Ia ala temi la nei, ia whaftai whale atua ona wa noa e lava temi, e lava le fuata malana tau. There's a season and everything, it's season. And so ole season nei, wa mawhai e loa e tato ia malama o nā lusa o lava nalo accreditation e au noa fo I masi whai paanga. Mai whaftai whale atua ia wa noa. Whai nga loe fo ia te fo mai nga te leole sunga fo mai fo ia Dr. Yeti ona wano sa mi le tua lea la wa mawhai loa ona carry loa le vision la wa ia ale ia malama alone Bible College e pe le vaenga le na pe fo ta no le Kingdom Connection ole malo le tua ile aini e mo ina be ese ya onga me pa ile ese tau hanga there's no competition in God's kingdom pe ama le valu piliona tangata le e temil nei I tona lo langi le tato le le soli tato temil nei te ena te pe ama le valu piliona valu piliona ole fisili la there's so many people out there whaitala e tato le whangai tua e pei o tala tusi ua tele sai tu au le isi au whangai ole I think o le challenge lo te vai atu fo I pole issue lo te vai atu tusa e tele mai sai tu le si tu e la e ti sai tu e le wo mai umai whai sai tu le au le koe e ni nga move around ta tau ia I tofu la tangata malana vision, tofu la tangata malanga assignments po lana mala awina na tu ina mai le tua. Aki lia la mamanino vaenga nea. Whaingo fia, whaingo runga le tua. So, whaftai whai le tua no nei tu ina foi. Ma le lato I lofo e le teimi e halo e lo tangata I lana vaenga tau na whai. E lalo lavo le whaaman malunga mano le tua. Paule mea, ese ia task ma responsibilities ma whainga luanga ina ia tili e na whaale leia pātipuli ia le au nanga le pa malama le e visira la sunga o le ua malama le rik ma ta ua fuinga le ua pe me sangu langa ka ua mamla e le ta ua pongsa a ka ua mamla e o kala tusi kukula me pa makulu nge subu aku mamla
Ele kula me pa maku la ai kukula me pa maku ia sulu aku lama le la pe ona mana ia la usano ia li fa tai mole lo ia mana ia e se fesiri ngia na no sunga fa fenga nga pe just a life fa fiona fa malama e fa fiona fa malama le va nga le ina ia ati le na malama ia malama ati every time okay every time Kai mi uma kakau fa malama ele kakau is pongsa Yes, let there be light. Langal menga le inga mawala ngol pongsa o wala isi malama a ka o malama wow Absolutely. yes Exercise. Lo vai atu ua makua kilia ma service uncle la uli nei sa wa tali tama matu pa tonu o le sa falo lo atu le sa o le talo no le uncle ile tulanga le ava langa o le te vai atu fo ia pega tu fai langi e ia ni si o le tu sili ile tulanga le ia onga ngai ai maleva te fia iloa ele tulanga le po o le sa onga le e fia fa manino ina ia malama fo ile atu no ile tulanga le langa loa mention mai le sunga ya tito tulanga le sa no ile sunga fo ma ile ama ile te mile sa ta le ipo le sunga fo ma e mo te fia malama la ile fa winganga o le tulanga ina ia kilia pe ona sa no ia pasta malama e taua foi lo won wak fa se me ali anko la ma ko e malama awangi ka ko po sa ya la se ka ko se ku ngai e guai pasta mai te vese ka ko ki le foi fa malama ele aka mal kilipi le ia ala fa fon sa mo le ya la ko kilipi malama le Malo. si ka ko ku Ya. ese mana e vaenga le se itoi ia pelo sunga ya Mike le sa ia Ya. Sa umanga le. Ave ka ri chal. O sa ia kala fai mai o sky city do na. O ma fo anga le o ka ma kia. O mo le fino ngaro le o ma. E fo mai le angelu ia ia. Fai mai o anga. O e ke fo mai ia. Wow, se kasi o uso na leku ma ko dei fo ya e lua sili no le sili momoa ma fionge Yesu e wala o ile si fringe amuia le mangaba mai falo Faliu Yesu fai mai. Sili oe e falongo fai. Sili lo malua. Uku kau mawai Yesu yang forsana ora malama. Ai sai lo so. Ai alula fa ferna. Mai Yesu sili me ko fai. Ilo me ko fai. Wow, la one. O nga mai lea o nga. Wa lua si. Ana kusi mai le lima o perfecta mo fai mo ka mai. E ngo i o si. Pere si o nga. Si. Ko pe ma le si o. Ai ako i sai le upu ese. Fa mi mia pe o fua. Sili, esi, e leo kuila epa, e leo a foi, e
kai si. Ahora pua, o le si, esse. Ia, via li, talitonu la lea ua manino le tule e sere mangai o le whai manu o le a o le kamai kiripi pe o ka ua sunga to ina. Kiripi? Ia. E koe anua. E whangingo le tule. Te inoa la ua sila wā oisi. E nga o le aruaku ai lunga a lau o whawhatai le li. Langa e kakau pe o sa ngole sunga ya tito. Ia malama lama. Ia ne fo ai aku le ngol tatou le ku mai ka kokua. Ia malama lama longo wingo la uli ngai. Malama lama makiria mea uma. Ono Yesu. E la lisa Mike e faiso vesidi. Perela na kako. E tasian mea le ua. Ono lisa mana ia lisa unanga lis. Tofine ia tula po tatou pule a onga. Ono se mea na manuia i fo loto tatou konferenisi ni tau sanga o tatou speakers. Ia. E pe ia le tala hoi le e telefo ia au nga le tui nei. Samoa, Arika Samoa. Ia ua e se foi le tau sanga. E pe mana ia e whanau tele mai tula le o le tasi lea whamanianga fo i lo ua atu konferenisi. Ia o le lei o le tapina ino tatou speakers o le tau sanga. Mene, okay. Ia o tatou speakers, o i whaftaila mo whafsilo sunga mai. Our speakers, ia o le whaipaanga lea, tatou a onga ia Malamlama Bible College o le tauina o le vaenga lea o chaplains, chaplaincy, o le C-Mom, Chaplain Ministries of Maui. Ia o le vaenga la le commander ai le whalitua foi po le sunga le CEO foi le vaenga, po le founder foi, i le whalitua le ia lea whaita. Ia o lea whaita o lantua a i le sunga ia whaita sa avea foi e mwhawhenga i California. Ia tele foi lotu na whatutu ma plant foi e lea tama au na temi foi ia o atu lai mai foi ia whai langi le whainga malanga. Ma o lea la e o langa ministry e global foi, chaplaincy, whai whi au le tono maa lo ma le ngata leo me teni Amerika, me wapena. I o le tatou guest speaker po o lea foi na whai ma tatou maa lo whalolo ngia. I le sunga foi a Larry Whaita o se tasi leo whai whi au o lo o wa alua ma le sunga ia whita veo. I Oklahoma ia sa matou mafuta foi sisi wai te mea o matou no foi Amerika peo na ele le evangelist ministry a se o matou tama foi le ngata le se matou tina I se temi foi o sola ia pe o le o connection e se taua nei mea o so o tanga. Pe o whainga o fia mea o maawa e moni lava mea uma lava e whaulu le Yesu. Ai ale le lo wa mio ma lo connection le sa ma le alofa wha maa one o le tasi. Ia te me motusia e foi so tangata alo e foi. Ia o tangata lava ia se mai le perfect o tangata. Ai tam whai lava tato e toi whaola ola connection ia. E sea e mo Yesu ina ia maua lunga se vi ingo le atua. Ma o le o tele la tato chaplaincy na malanga mai. Pena whisilingelo sunga mai. O nisi nao mai Oklahoma, e vai sina mamau, o nisi sa mai Texas, chaplaincy nao mai Atlanta, Georgia, ia Hawaii na ngata leo Florida. So, o nei vaenga o ma ele iei se tupe tatoa o ngā nālu tō mina o pāsisi a tato whailaunga. Ai te looi, a koneti me o mai a tamā, o tamāna te musiria o loto au auna nei, ma sa si mai o lato au, I tuina mai o lato tau au, e o tali tonu lato le vision ma le mission, le whailau whai le paanga, ma o le tausanga fo e a matai lo, le wha asolo po kalame nea, I te tonu tato ia Malamlama Global Mission, le director I le sunga fo ia Timoteo Williams, il vaenga lea na whai e fo se fono stemo sola o le a whaua wau e le whai paanga lea po le chaplaincy training lea I to tonu o le tato global mission la lea ia e wa anua ma le tato Bible College ia lea tōna wanoa o wanoa le lei amene Malo, ma nei a tele whaasoa wai
le fo isa maua tu le tulanga le sa no sunga mai ki ia le li ia va no fo eta pena ina ia ai mai se fo ile fo ka ko tala no tu fo ilu mo penga tu fai lang o va no fo ta pena ile atua e ko neki ia langa fa nau ia ko lo ka fasili o ke vai aku pe wa fo ka le se ki se mere kasi se ko ya ku yo pa wo se no fa ka fa ia yo si pe fa wa ikale ole tulanga le perta ole to finea tula ia ole mo so tanga le nga mau i vai aso le ka ko ia ro pe fa ta ole ia mau le mere ngol so tanga wa i lo mai tawi ere i fa pe ngar kasi le lo sai o ere fa pe ngar ia malama ministry le ngai so se lokwa e kele e karises pe fona wa ya ma sunga ya mai ya misonga ya o ngale tu le sa ma ku wa ku mo lo melanga le linga e uya nga se ngoa e lo ia mamma a le melenga na mia ni ka ku so fa ka ya ngalo ke longa ya o fina ngalo mongi ale o le tu ni yo ka ku ilo se fa nga roku fo o se ka wa nga roku po i fa nga o nga kuspa ia o a le melenga mga mia nge yo ka ku fa ka a wale fa un ngol ma role tu le ka ku nga ru le kingdom of God yo ka wa nga i ka yo la tiro o le ma nge yo fo nga ka ku siele me ka tano langa ka kawa pia lo ngol tala e ka wa nga i me mamalam langa i fa mamalam me uma i mamalam o le mata ngo fia nga e ke u fa pe mai si o kula lo o mala wa nga o wale ole manatu nga malangua nga la wei ko ke ole lu ku pa ya ki ko le so wa o ole mo so tanga ya ka ko ai manga yo taia ole ka ko ke o mai ya taia nga ole yama vai na manava po fera le kane si ke ye po ka ko awai uma le taia ole ka pe so nga la ngona fu le lu fa nga loku po ngi fa ku nga loku a le fau ngol ma role tu i ngal ku fa kasi ngi ma wole loko kasi ma ngi ye mo ngal ku fa kasi one heart one soul amen you ready ma na ya tele fa so ale singo fa feringa tu tai pela tu ta tai mai le sa no ngal na fai me temel aba le sili e sili le nga la tala ona e pele o le sili me lo te vai te temile e peye te vata le pawa le mana se a me te fa mai fa se pawa ile power yes away ai te la me lo te vai te o te tawa te la o vai ngale so tanga so tanga na te maua ina le paua ele phrase fa nga ina le o le new trust ya o le trust ole na amata ina e sunga te ta ema tu o le fa mau po fa ato fili o va ila o ne na fa so tanga e maua ele paua paua le nga ke ua mea paua le nga ke e fa inga hau mai me te tono ma ole va nga la ne tala no mai le mai e sili ai kongi ai loi lunga ko inga le ese ese ale paua le o le paua la le atu ina mai tato fa mai lo le si o le ila wa o pu le tai bela o le ngole tu ina mai la matanga nga ka fefe mai pule a unga pe mo fa penga e ke li a ya si pe tu ai franga ale nga no tala le manna le o le manna le fa mai isi ya e pule la ya oi fa longo mai la me fa ya to ya ai le va nga na mai le tu pa wa le e tele lava mea o ngā na te maua ina fo i whaitea wina fo le whiunga e tua. Wha mai ngā luanga mo valu rei lo me tātou ai maua e tole mana pēr whiu whiulanga mai e ngā te tau. E whai foi o tau mo ni mawi e tea i whea. Tulu inga lala. Mene. Taia tulu inga lala. Ore tulu inga lala. Ok, roa foi ngā mea. Ngai awa e.
Ingana nali Dr. Tito. Pau atu. O le location le nale tai, o le tala no mai te mata tai. O fe location, o tulu ingana langi. Nga I fere Tito, Jerusalem. Back to Jerusalem. Mo le mana lea ngā te luna mana lama I ria, so se tono le leadership team. O le mana, not only moli maua, but a manager I mea. Amen. Ai atu mea vanga pisi vale. Ango e whaakam le storm. O le mana nei, po lea ele loto. Te me lo te ame whaita. Ai wha mai oe Tito. Oh, cool. Ai mele whai mele. Me whanga se se tangata ma. Me ranga te wa etuna I te tangata. Ona le whanga se se mana. Ai tu se po ese ara tau. Never made ulu le paua. Olha. Paua pole paua. Posa pela masa pole paua. Era le paua ali. Ai ta ua te lele whanga te tau le mana. Awa ele whanga te tau le mana. Guess what? E koe umai aoi. E spaka ia o ka mana. So ole so tanga na le ta no mai Dr. Tito for ne ta ia. O ka me tau tia le Tito. Langa a o long ko ngeke mea. Ke ia ua mau ai risi mele lei. E wha nau ai mele lei ma mea o ngā. Ai whera loko ko ngeke ke milanga no aku e Wellington. A leo o tato maa fota e ma le to fine o le uso ia kika Wai o le tangata le e lau I loa fo le langi a wapo fasa lau Number one. Mafitai le atu. Number one whale a ngamo. Ia o A tato wha wha befo ia le lei. Le lei a wangi koe mōsa wango. Ia le ngata koe ia. O koe ko ngiti a ngai ma le uso ia pese wai nofo I America. Ai ma e whainga le power connection. Amen. O te lofo la I se taimi. O tato wo o te whaile nuu ia. E le koe polka koe se mea. E la hai. Ma fo connection e mo e pao. E la o le pao. Pao kia le pao. O lo breakfast. Ale pasta. O lo breakfast, o lo lunch, o lo dinner. Ai. Langa pao al me hai. Na leo e ko ye I vale. Na leo ka ko ye I vale. Te whakaka la fonga vule. Ngā kele ngā mero ka ko I tini. Ia. Le ala fu ngā ringa malepe lepe I kare sia malepe lepe. Tawa malepe lepe. Awa se se Ngā o ure. Awa sio ka ko wa kungu lo ka ko wa ai sio ka ko kungu o sa mo la no malepe. O le paua. Le ai asa me ngā ringa malepe lepe. O le paua ale finga o asia. Amen. O mga o ia me uma. Ai awangi ngā. Ngi ke ia sisi wo pe o ngipu kangisa. Lang o le paua le mga o ngipu kangisa. Mga o ia o whaia me uma. Alale unga ye. Nga ai ai ni mukia pio pop. Ai la mata tua. Mata tia. Umi o maki u. Mo ka fa ma wo lunga ye ma wo pa. Ai lo nga e lo me nga le e le ma wo pa. E la pa ko le ya ka ko pa. Amen. We got the power. Ai lo le pa fu le ka ko ke pule se me. O pa le wo ka ko ke manager ka ko ke manager wo se me ka ko so so ngi ko ye fa inga. Fa ka ko fa ko ma. Yes, that's right. Ka maro lo ma. Ai lo pa ke pule se me. E ka wi la pa. Le la ringa fa ko ka la wa ma yo ka ko ye I fa inga le. Langa o le au mai le tua e uia ka ko fa ka ngom. Ale au wa mai le tua me a. Ia ka ko. Ia fa mala le. Ya wangi yengi me pungsa. Ia pe so nga ko ka ni wa fa ka mi ko fi iPhone. Sino ba ko atu na sunga le pulea o nga me se fo ia le tofini aki ko le host of tato. Ona tasi le mea nga makoi highlight I la u baba ai. A tonu ai wa ngalo isis. A le mea le na u saufu I maawia. La ngal visiona le ia malama global mission na wai ai. O le pawa la le e na te suia o langa. Yes. Mea mua le vision. Amen.
transform lives. Yes. Lua, united churches. Yeah. Ia le peang sa uma husunga ka inga tito. Ese o mai ka le sia Yep. au lotu au. Right. E na te tu whaata sia e ka le sia. Amen. Ma le vaenga lon tolu o le vision. E na te wha malu sia malo. Empowered nations. Le ngana le o le mana po le pawa le wai ate i tatou. Ia le li. Ke le wo swing o le kai ko langa mai ndenga ia Amen. o kala ku la lo kasau pe wa moa ku le swinga le wo ia e kasi le me o fia pa ko po toi ma le te le vai o le nga fa lo Ia. On connection na le tsa no tsa so tsanga. Ai la le connecting le to me. Ona ulu mai tono le studio. Fa mai ia upo toru e no o. O le preach, o le disciple makabe na. Ia per vai nga le kamo meno sunga. Ai foi la, ai foi nga le to me. O le von fata tie le to vai nga le motato. Ai pa wa tato le manino tato va ai. Adela wa makanga kilia. Fa popo kulo male lanja anko tito. Long service le le ia. Ko soro wale le Ia ai ma lo la fa me mam. Too much power. Too much the power. Ia, or ke rona ka kuanga i tu sir muli. Ona te vai atu, ia. Wala ngona le leo mai. Wale se power. Ko le mai la so mai ai. Ai, paktai le ni foi. So le tu te fa asua. FM sa le kala le sino makua. Ko ai o pelesi ya kwai. Ora sir muli la la suale. Usa tula. Po le ali fuanga mamau awale o mai a conferenisi i le New Zealand wa esua nisi plan ahead pe nisi a fuanga mamau ale ia malama pai po college pe ko fai fo ila sisi conferenisi ai pe fai pe po sisi langa o lo ke vai ke atito pe atito le fiari America. Po la sa mamanga plani plan for your luma ia uma tuna mea alai ahead aku ia pe o la fo ia nisi to e o mai like nan e ko e mai enroll mai tono le a o tu spa ia wa lo ke vai aku ele ai ele o le fo usa o me malo ma fa Samoa fa Samoa e fa pe ka ia ayo e kasi le loku ai si sa ofisi sidi e mai ia o ke le loku i o ke loku disi a lo ke anga i o le mea langa Whenga le kua ia uplesa ia, le ai la o le kongeki la lea, e makua i manga o mia ka konga kongeki ia, langa e le whai mo ka konga langa mea, e le kemi ka kua. Ia ka kongeki whaakasi ro le langi ma leo le whavau, te a whapere le kongeki nga lea, ai a kongeki o ka koa e fia ai tita. Pea tūranga lea mo usingi ai, o le tatu siri muli whai lea, le manu wha le tatu taina, e ke wa whai a ka koa le klopo ki yeah, o le siri lea. Ia, George Bell lea tau ma ua ke sina leo le mona mai. Te o whaia oi pasta tito. E au nei ngaro si o leo. O le kau ma le umanga iere sau i leo a le huma i wala ngonga leo ram. A le me fo le ma le ia fo o le te o vakula fisiong o le o sau mai a taku kene fasala laure. I le fisili ese pe ya o fa ya ku ke mi solo e tasi se kare si le o e so se kare si a fe lava le nga ngi ya o nga le ke u amen hallelujah e ke le nga bo fa sala la u le o o ke le fo nga tu planta la vo ma fa kai fo ya u le o wa nga le o wa ma fa ye tala vo ngo mai Lawa o le ngaka a fai e le o whaonga inga ngā le tua e i fai fi au. A lawa a vea ma leadership i le youth leader, le kele ngā marika uaranga. I o loo fai ngā ngā ka inga le iai, e mo i lawa o lea e tu ngā le kua. A loo ngā look forward, e le ngata le koe wha au au le au. Ia o loo inga ia au mai siau whaanga. A mai lau whanau e mai e o mai e o e
o le kaimi mo le tua le kaimi mo le ko le mau la rolangi ma ta ua ia o le mea me nga ka wa me mero ko ngeki fa kasi ia mala lama pa ko college ia ngai lo kilo fo le ia me le ka fa ko sio to fingi bo hal wo fa sala ai lo mo ka ia ia su Sawa TikTok ya. Ai lo mo ka ia ia su mo ai a fa me le ia la fa se Ia lawe. Halo. Ya, o te fo ya, o me fa na fa mtalanga no su. Te fa lo longo tu la te de ba te la mai fa uma. O te ngata o le tu te ngata. Fia malu ele no fai se menga nga tia lalo ma ta ko mia me ngol oli Oli le fia ye fai uma ma oli tup bene Kala kan ye ai ni mo. Sa le amen na lesko amon. Esa le praise lo mo kuar ma ko ya sawa praise to ya okay la tsa tu perfectly ya ole fuanga lo atitira nga yele nga ole stuff nei if I had pas giving a mato I Wellington ya wala awa toi fo I Boy, lava if you away if I fire events la tupule afia fa proclame one of price giving fa reward I for nisi for you o tamama tene tina ona onga sa pono no mai fo ile onga fo neto sanga ya nisi la mo fa ilonga ya away to for ne afia fa price giving give out prizes ma no if I for the registration ne afia fi le pola I le ono te tala fo ye forms e fill out te tangata pa mana o e be fo I ma tama tele a onga le I malamlama I Wellington po roa non tolu o le a fai fo I o le teminenta waters conference e le mata o team e ta o le tautua team o team ne sa ave ma ona po tautua ina fo I le aso I le mangaina ngalue ia honor for ile team le honor for ile mato leadership team ia le team for ile ma ave for ina me alo for ile me alo for tene na to mai me alo for la fafta ia for ile nanga ia mal vai mon muli lon fa ia ole astofi for ile ia o tu la mon muli mai le asa pula onga le mato onga la se for ia si vai ngolo la mi for ile na nanga ia tam fai nga loe medisi I tu e puni ia ale tato pula nga ia tanga tala fa wina fo ile afiafi ma ole vainga na le tam ole titilo na e fo tato nga ia malamlama ole planning o tato conference le fai America pen full ina mali afiafi 2027 ia ole fai lo conference tato ia malamlama ma global mission I America ile I think it's Seattle, Washington. Seattle was whatever I did movie for Adele Sleepless Seattle. Ani no sleeping on the bed. Well, they're eating up the lunch. This is a conference. And for you to America, you're la hosting of it. But look forward for la to mo way this so tanga. Mo te no for it. Tele ni si vai to la to tala ta ma. O te loya o ya, o le secret of mele to te fai. Wala nga ne me o mai afio mai Yesu ai ko fala ko ka fale ya lus tito po kika po pastor Mike po pastor ne ile sitianga la ela le nga mai mau to te me fai ne me pa le secret o me uma
ia matua I deny a tātou. Right. E nere tātou ona io tātou le Yeah. tupu. Pe ole vaenga le Kingdom Connection, ole upura Kingdom. E lua, it's a compound word, e lua ia upune o le king, o le dom. O le tupu langa winga. E iei le dominion, o le iei le tupu dominion. No winga la, e iei le tangata e pe, e tai e tātou uma, Yesu la. E te taula na yield tātou, o le yield. O te le whangaina, te le upura surrender. O ngā upa surrender. I mean, they say whae, ne pe whanga, lunga lau tala. O ngā surrender, e tai pe o le polonga. O le polonga o surrender. Sa roto mai. Whasa roto mai. Nunga winga, e teini, e le iei, so choice. You have to surrender because you have to. Ale upule ale yield, Y-I-E-L-D. O oe lawe tu ina atu. Ele fosia o sesi, you didn't have to. But e filia oe. Ina ia yield o ia tua. Deny yourself. Mai e tama. Deny me. Abe se, ma me lo temna alo loto. I feel o ia ngapa ia. Pawala me ia oe. O tu so oe. Ke pe fangane e fa pungane tele na tata me ki e kuma fo ore ia. Kusala. E mo koi empty oe. I control mo e tama. O lima o vai o mata. Tau tia me foi mata. Your whole body. So everything it take over to tell it take over lo tama oe. E ke le ika so. Amen. E ke le nothing faces you. Pe sawa I oma a be seki. Seki e okay a kako. So ia o se vai na e toi fa mafai fo I toi. A tonu foi a ver foi se so ni nisi foi o lo mai mo mai ne tea. But ia malama conference 2027 Seattle, Washington. Ole a live mai foi a tato. Na live mai foi tato global Kingdom TV channel. Ale ngata foi lea. Ole a to vava ai te foi le host mai lunga TV le sunga ya. Dr. Tito. Dr. Amen. E ma le fa na tu la, wa tu langa le ta pena wa fe me tala le soi foi. Ba ya tato yo mersi tianga ave na api penia le ave tato. Amen. Ia le li. Ia, o te loa le silver bully lea, whaatai fo'i ono le whaawanoina o le taimi. Ia le fo utato mafutai fo'i whaatai fo'i le atua ia wanoa, ele ngate lea. Momole ate whaatai le malo le tunu. O te tangata na e tununga o penga te whailangi. To o tele la tolo tala noa mai. Ma bless o la to loto e ala fo'i ili nei whaatala noanga. Mo le fo'i le whaatai waptua ili au malanga mai Amerika ia mai sui mai Wellington ia ngo makolo au kilangi ile nei au li e tu sai fo e male tulanga le e mo ila vai e le tatu tala no fa mamala mango ni se me al me mo ia matua ia nga ia la ile soifua ia so fai so o fe au ese fo ile sa fa so ia au na le tua matua ia nga e lenga taile e lu itawa fo itato ai me se fo o le nga e luma ina ia awani o ka konfai me ai ka ia fai me a fia happy joy nga o le se fai me e o mai ka no stress ia me le so ma ia le fo le mai mo ai o te lo se fa tata nanga na nei a fiafi a uli ia va tai fo I le bano na tunu like and share at tata po kala me se nganga o lo mana o mia le tua ia o nga fo le au nanga fa ta va e o atu ile fe au se tasi ia se uso se tama ia se atali se fa nau pe o nei ne uli au te lo ia o tata po kala me na ia fa manuia le tua le nei aso anga le le tua fo fanga uma awali itia le tua me uma I le suafa Yesu amen. Amen. Shalom. Shalom. Love you guys. Good night. Amen. Amen.
us now.